Mae'n eitha da arna ni fel y Cymru Cymraeg erbyn hyn, a falle bod hwn yn rhyw fath o yn neges, rhyw fath o rybydd i'r byd ehangach bod Cymru yn ei feddu yn wleidyddol ac yn gelfyddydol. Ac o'n i'n llawn positif roedd o ffadal y Senedd, a wedyn dyma fi'n penderfynu mynd am baned o de. A cerdded yn credu llai na 5 munud, a chyrraedd un o'r 8 Starbucks sydd na bellach yn ymchrifinas ni yng Nghaerdydd. A dyma fi'n hynod naif yn credu, o mi fydd hwn yn brofiad diddorol rwan, mae gennym ni Starbucks sydd mor agos i'r Senedd. Mi fydd hi'n ddiddorol gweld y cyfieithiadau ar gyfer latte, cappuccino ac ati. Fe di'r Gymraeg ar gyfer yr amryfal derma hyn yn ei o'n i weld be di'r cyfraniad sy'n cael ei wneud i'r cyfieithi yn Starbucks. Oherwydd wrth gwrs, os ewch chi unrhyw Starbucks yn Sbaen, Ffrainc, China, Japan, mae'r arwyddion oll yn dwyieithog. A dyma fi'n mewn i'r Starbucks yma i Caerdydd. Wrth gwrs, dim gair o Gymraeg i weld yn unman.